Ci duŋ lɔ kän la ti jɔɔr ciaŋ ci jɔɔc ci te gadan mi cɔal Da̱k Makuac Nyɔa Da̱k. Kä Lɔw kä Ciɛn Lɔr Jɔk kä Ciɛn Jaa. Cɛ kɔn moc na ji̱ nyäl. Ɛnɔ ci lɔcdan ci tɛɛr ci nyin kɔn diaal Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan ca nyin kiɛn ca jiɛk kɛn. Ɛnɛ cɛ yu la̱r jɛ bä ci lɔcɛ tɛɛr. Cɛ ŋä yu jo̱o̱n ɛnɛ ba kä bu ɛ muɔl ɛ pa̱kdiɛn run ka̱n cɛ wee dɛ la run cɛ jɛ wurɛ kä go̱rɛ ma ba na lär. Ɛnɛ cɛ ju jɛ la muɔlä. Bi run kɛnɛ walɛ ba kulɛ la nɛ communication wo tanɛ lat kɛ ba yu ŋa̱c ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛnɔ kɛ ɣɔk bä dee kä yu diaal kɛ ko tɛk lat mi yɛ lat cɛ wee ɣɔk dee kä bu gua̱a̱mɛ te ji̱ dɔaran thi̱n. Mɛni bia ŋa̱c wo gua̱a̱mɛ te ji̱ dɔaran thi̱n lo ni ŋu. Ɛnɛ cɛ wee ji̱ dɔaran ɛ kä te thi̱n. Cɛ wee yaŋ in dee kään cäŋ bɔkɛ ci ji̱ dɔar te thi̱n te ji̱ dɔaran te thi̱n. Cɛ wee kɛ bul yaŋ bulä. Ɛn jɛ nɔ cɛ kul wee yaŋ ni ba kɔc bu kɛ kɛn ciɛ te nakɛ cɛ wee ni ba kɔc bu ɛ nyäl. Yaŋ lɔkä cɛ wee ba guɔ̱ɔ̱r ɛ yaŋ Fangak, ba guɔ̱ɔ̱r ɛ yaŋ Jikäny ci mɔ ba guɔ̱ɔ̱r ɛ yaŋ Jikäny. Min diɔ̱kdiɛn ba guɔ̱ɔ̱r ɛ yaŋ Fangak, min ŋuandiɛn ba guɔ̱ɔ̱r ɛ yaŋ Buli. Ɛnɛ cɛ wee nɛ ɣɔk ti̱nä go̱o̱r kɛ wee ba kɛ bu gua̱a̱mɛ te ji̱ dɔaran thi̱n. Ɛnɔ bi ji̱ dɔaran mä yaŋ mä nanɛ ba naŋ gua̱a̱n te ji̱ dɔaran thi̱n cäŋ lat luɔ̱c ni cäŋ yɔk. Yaŋ in dee kään thil kua bu te ji̱ dɔaran thi̱n ci ji̱ dɔaran te thi̱n bɛ la yaŋ Buli. Ɛnɛ yɛ wee kä tɔ̱tɔ̱ kɔŋ kiɛn ɔ ɛn jɛn ɣöö dee ji̱ dɔaran dee te thi̱n thuɔ̱k. Yɛ wee kuɛ yɛ wee te di̱r te wee luaŋkädiɛn wee thi̱n kɛ gaat kɛ män. Yɛ wee dee yɛ wee gua̱a̱ wa yaŋ bu thi̱n ɔ. Bɛ kulɛ lar kɔn ɣöö ba lar bɛ lar di. Ɛnɔ lar ni cɛ kamä ɛn jɛn ɣöö nɛnɛ bä make sure ɣöö nɛnɛ bä kä ko bä na connect kɛ telephone kɛ ɣöö ba lar kɛ telephone ɛ jɔwdɛ ni bɛ lar na kɛ ɣöö ci na ti gua̱a̱ kɛl ni ɣöö cakɛ naŋ gua̱a̱n tɛ thi̱n. Ɛn jɛn ɣöö ba ŋä gi̱i̱ so Facebook account ni nɛ ni tin kä kɛn nɛ kɔn kä ŋuan. Ɛnɛ bä kɛ kulɛ connect ba ruac in kuɛl lat ba kulɛ liŋ. Ɛnɔ kɛ jɛ ba kulɛ lɛ ni ɣöö wanɛ nɛ wanɛ nɛ. Ɛnɛ yom mɔ ni kanɛ ni ɣöö di kuɛ yɛ ɛn suggestion dee lɛl di mɔ dee kulɛ liŋ jɛ Nuɔri. Go̱r bia suggestion ni kun bia kulɛ lɛl bä ko Nuɔr mɔ dee go̱r ɣöö dee liŋ ɛn ŋun lar kɛ mɔ ka̱y ŋa̱c dee record ni jɛ. Kä cä wee guɛy dee broadcast live kä Facebook cä wee cär mi rɔɔdɛ dee lor. Ɛnɛ bia jɛ suggestion dun bia kulɛ guic mi bä record ni jɛ. Mi wi̱i̱ lar suɔ bä kulɛ bä nyɔ post nyɔ after ci lar suɔ kiɛ dee lɛlɛ di. Ɛn jɛ reason kualɛ pass puɔn ni jɛ bi kualɛ kui̱n ɔ ba kui̱n kä yom nɛni bee kä yom ruɔn bakdɛ runi ci mɔ run yo ɛ muɔlä. Ɛnɔ cɛ iwee ma na rial kɔrɔ diɛn kä cɛ wee nɛ ɛn gua̱th tin ɛn gua̱th bɔk ɔk dɛ giir tekɛ wifi mi ro̱ŋ jɛ tekɛ wifi. Kɛ wee cɛ wee ba tuuk kɛ ruwaŋ kɛ ca bä kɛl käny ni cäŋ. Ɛnɛ bɛ yuɔ wukidɛ bɛ yuɔ thuɔɔ jɛ mɔ. Cɛ lar nɔ cɛ wee jɛ tekɛ wifi. Wifi gua̱thni kɔn diaal ɛnɛ mä thil kɛ bundle i̱ kiɛ thil kɛ ŋu der kɛ kɔ bundle i̱ nɛ kɔn. Ɛn gua̱th ti tiɛ tiath in wanɔ der dun go̱r wifi mä gɔaa. Ɛnɛ ko ba lar kɛ rɛ jɔam. Ɛnɛ thil ko ji̱ na nyuur gua kɛl. Ba lar rɛ jɔam. Ɛn jɛ ni ti thin nɔ bia ku lar ɣöö jɛn ba lɛl adi. Ɛnɛ mä bi nuɔri kɔn kul te liɛŋ thin. Ko jɛ mɔn cɛ kɔn ku da̱a̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱n canɛ wi̱i̱ muɔ̱n i̱ diaal. Canɛ te rɛy cin kä kuɛ comment ni kun kuɛ yu lar ɛnɛ wo banɛ jɛ lɛl di ba record ni jɛ kɛ dee broadcast live. So ɛ mi ŋa̱t in guɛ dee gua kɛ kɔn bia luɔc ŋä kɛ pɛl.